Suku Motael totál sentru votasaun hamutuk lima, mak hanesan sentru votasaun iha Ensinu Báziku Filiál Farol, Eskola São Carlos, Sentru Juventude, inklui kampu futsal no inspesaun jogu. Xefe Suku Motael Luis António informa asuntu ne'e ba jornalista Timor Post, domingu loron 21 fulan Maiu, tinan 2023, molok tama ba ezerse ninia direitu votu. Iha orsida, depois de orsida iha eleisaun, iha suku Motael rasik ne'ebé ke husi ita-nia líder ne'ebé mak sei mai, liuliu husi Partidu Fretilin. Tanba Sua Exelénsia Francisco Guterres Lú-Olo, no Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, señór Amodin Alkatiri, no mós kuadrus estrutura husi Partidu Fretilin, maioria mak iha ne'e. No mós husi partidu sira seluk mak hanesan partidu husi CNRT nian, ne'e iha ne'e iha Dionísio Babo, no mós Aniceto, Adérito Hugo, Aniceto Guterres, sira barak mak iha ne'e. Iha suku Motael rasik totál iha 4.610 ne'ebé mak iha bazeia ba lista ne'ebé ke husi dadus submete husi STAE nian. Iha ne'e mós la inklui an husi sira. Iha ne'ebé ha'u fiar katak husi votante sei sai uitoan tanba iha ne'e ho parte husi ita-nia hanesan eskoltu sira-ne'e, ho sira seluk ne'ebé ke tama husi fiskais sira-ne'e, sira sei tama hotu iha ne'e. Totál iha suku Motael rasik mós iha sentru votasaun iha lima. Eskola EB Farol, sede suku Motael, Eskola São Carlos, Sentru Juventude, kampu futsal, no inspesaun jogu. Ida-ne'e xefe nia naran? Luis António Cândido Gusmão Viegas. Suku Motael totál populasaun hamutuk 4610. Entretantu, iha sentru votasaun Farol, lideransa másimu husi Partidu Fretilin hanesan Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, no Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, inklui kuadrus husi Partidu Fretilin. Tuir observasaun jornalista Timor Post iha sentru votasaun refere katak, populasaun barak mak nadoron mai hodi ezerse sira-nia direitu de votu, no mós hetan superviziona husi CNE no STAE, no mós observadór internasionál sira. Enkuantu suku Motael ho totál populasaun hamutuk 4610. Reportajen Celeste de Jesus, Paula Ataide, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.